cúllo fathi asé de, inor hotá hono hoó no forer. Tura mura tarár manúic ó fath uggúa héçe murat guzoredde héndilla yó fúnir. Ar fath, só fath, mazé fañs fath ziín asé, iín baáre guzoredde. Ek fath de asé kemot dhahaiti gorer, manúic maredde. Te iín bad diyóre zará niki ham gorer fán lage, endilla tendilla kissú, ar Islami Mahazor mazé yó kissú asé buli endilla fúna zar. Toh agete Hamidullah sáb táite íbaye nize baze kontrol goittó kissú sis. Toh ehón toh hono íbayo nai, cóhid ói giyói, ze maijjé te jahannamot zaiboi, íte ena zane, Allaye hítare hácor goribo, añára inor lena dena mazé añára nai. Toh ehón sis híinore beggúnore komiti beggún tuáñra dol óiyore zodi uggúa kuwot boni no faro de óile tuáñra decóittare ekkán faida gorí diba hoódde sis yián de hono buzá no zar. Oinno koume 200 organization dol óiyore ASEAN ore zudder hoódde yián fúnora. Toh endilla mazé tuáñra zodi kamel decóittalla ham gorír en hoódde óile tuáñra 10-12 zon baade tuáñrar komitit manúic nai. Tuáñra lamattú 20-25 zon manúic raikkó, híin manúic maribálla baade tuáñrar komitir mazé manúic nai, tóile tuáñra ham goróinnan bútore nai. Endilla ekkán sis buzá no za. Koume tuáñrare ki sai support goríbo, no goríbo hoódde sis yiánor uore depend gore. Hom se hom organization miliyore óilo duniyaire zud di faro de héndilla ekkán kissú goró na, faida ó fán. Ekkubare zodi ezzon loi ezzon taalukat no gorónot mazé, ezzon loi ezzon taalukat no gorónot mazé eto boro sis híin ódde. Gura koum thiya dufi zargói de, decóitta thiya dufi zargói de. Toh etolla faro de héddur taalukat goríyore, usong goríyore tuáñra kissú ham gorór en hoódde óile kissú óit fare, kissú óit fare. Endilla no buijjó no óibo de yián. Allattú mago óibo, lekin gar gura edde borai Allah kissú no ódde, kissú no ódde. Ubaye dawot diyat táikke, tuáñra hekarot gorat táikko. Israile Iranor mazé dóñr nuclear bom hoódde héçe hamla goríbolla sar karkhanar mazé, lekin Amerika hoódde yiánore añí thokkan no gorí. Policy eri. Yián policy, zobordos policy buza foribo sis yiánore. Bútore beci hotá. Israile Lebnanor mazé marer. Goto cukkurbar no, ó cukkurbar 2024 or mazé dóñr dóñr tinnúa Islamor lidar cóhid óiye dé éçe. Ismail Haniya hoódde, Ismail Haniya sáb, Allah rahmot gorouk, cóhid ói giyé koumolla. Allah añára uggúa endilla uggúa hoiyé ibáre izzot goró. Aró sóore faitam, aró sóore ham óito. Héndilla Lebnanor mazé Hasan Nasrullah sáb, Allaye kobul gorouk, cóhid ói giyé koumolla, dinolla, dinolla. Héndilla Iranor mazé Ibrahim Raisi ibá cóhid ói giyé koumolla, dinolla. Israilolla iín hodún thára laiccíl de. Israili koumolla iín hodún ki aiccíl de, thára laiccíl de. Toh morte dam tok morot boniyóre hítara táiye, cóhid ói giyé. Ítara no táile hoóde ezzon gile goi aró 16 zon uçé. Ya aró 16 zon uiththé de. Ene morte dam tok. Toh cis iínoré onora kiyal goró na. Israile marer hoçé, Irane hontú marer. Iranot no marer hono. Kiyá mara foré de? Héinla mara foré de. Israile saf gorí gorí bútottu bútottu ai ai gorí Iranoré dóribo de, Irane hoi fare. Toh Irane marer de, óre Iranor hé durot no aite, aró diyan tinnan mazé dec felaite óre marer. 12 minitor mazé zodi zaiyóre, intu héçe zaiyóre fuçon goi. 180 wa bom maijjé de héçe, BBC ye hoódde 180 wa mizail maijjé. 10 percent tin dece, sair dece miliyóre óiye. Baki ín zaiyóre dui dui fuittui. 10 percent.